Ni budu goreng. Tu sedak, make, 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 make. Tido. Dio tigo hari rajo pun duk perhati. Be Mak, panggil tu. Apo dio? Keno Be Mak, napok sedak kelajo tu make tido, make tido 2-3 hari doh ambo duk perhati. Ha, keno nok suruh apo? Doh lah, ambo buke gano bimbe Be Mak, lamo make tido, make tido, tak dok tubik peluh lasung. Lamo takak dio penyakit sembak siak lah Be Mak, tak dok ubak. Kito pun napok. Mai make tido, make tido ke, takak dio penyakit sembak, malah kukuh ku. Gining lah Be Mak, ambo kato. Ha, kebung ambo duk semuk lagi, sejerung tu. Gi lah Be Mak tulung meneroh, meneroh, menebah, menebah. Pah kito pun selalu gi kocok netai bajok selik di pingge. Ha, tubik gi. Parah, parah, parah anok kayu leh duo tigo baung. Tigo duo mato cok kito cakuk ni. Pikul cok, pikul bajok leh. Be Mak, meneroh buleh banyok mano Be Mak, menebah buleh banyok mano luah po depo Be Mak. Kelik mari doh tak ado 5 minit. Ha, kato buleh dio duo depo. Sabik kato menate samak ni baso tak ado gamok. Peri make apo tak ado barak, peri kijo apo pulok liak. Ha, peri make ni ore tak tamboh-tamboh doh, mano sedak-sedak. Borong ambik tok dak pai dio pui. Bo peri kijo ni aku suruh gi menyako weh habih berara. Date keno mu gi menyako buleh duo depo kelik doh samak. Kito bo buke kito galo pok mung. Kalu gamok mu suruh menyako weh habih berara. Duit Belanda keno tak beli Kubota. Nok berak dah kito sabik tok wak tuai puluk tahu tak ku kepang dah. Teruk kito. Gi buleh. Baik ku gi kali demo, dah keno duk nyako habih berara. Itu lagi-lagi lah jugo. Masih berjale ni antaro rakyat ramai. Ikuti bersamo denge Sekrete Ismi. Anok kan jugo lalu hari ni nok gi sokong di atah utung nasib dio sebeloh mano nok jadi nasib sekedik ore seore-ore ni sedaro. Ore kato doh. Anok kan sudoh daripado ore satu punyo pasal gaduh logak jale ni belukar sunyi hute rimo tepak dio bejembo begale ni sena selalu beli. Weh, naik. Siap keno ni, kerah kejo ni, pucak kuning ni, sayo tengok ni jadi keno, nampok supo nok solok, solok apo? Yo, kamu solok lado ni, okey. Ni. Yo, be, yo. Keno ni. Ambo nok gi tok leh doh, be, yo, habih gai, lembuk habih segalo seno seni jugo kalu hari ni, be, yo. Nok jago tok terubik, nok tuah bangun lagi pun habih, tak dok kuaso doh, be, yo. Bakali muma doh, make berapo hari doh tak dok make. Oh, mai harak kafe sajo tepung tak dok. Baik. Kalu ado tepung-tepung hinggo agak tak nyanyo ke cacing sangat ni, cacing dok mitok kertah nok wak perahu doh. Kenonyo, oh, mai kafe, suta kafe, pah kafe, air manih, pah manih, air sejuk, pah air sejuk, kafe. Tak dok, awak bongok. Boh dale peruk. Ni, Ecek panggil ambo nok nyauk, raso tak dok gai. Tok soh kecek tak apo. Tak kok sangat tu. Tak moh ore kecek tanyo. Hai, air pun susoh, sup takdok roh, tak leh bagi make pun, wi ado air, air. Weh, kalu sup takdok roh, takdok make-make pun, wi ado air, air. Weh, kalu sup takdok roh, takdok bagi make pun, wi ado air, air. Wak mukluk jawab pun. Kato nok kiro, kato aku nok tulung gi cari air. Dak deh, kato gitu-gitu dio buat. Gi lagi cari air, air pun. Nok gi ambik mano? Le hute, le bukik ni takdok caro. Ambo. Hei, kok le purung getoh demo, takdok pun getoh. Cawe demo lerak. Kabar tu ribut nok mari. Lepah. Ih, ado gong. Le gong kayu. Oh, ni ado jadi. Tu lah piyo nok gi ambik. Saing dok dok. Ha, weh kato demo jugo betul yo kito jugo letih yo. Mu gi sore tak wani. Wah, mu gi duo. Boyo. Ha. Ore lain tu mari weh. Keno. Oh, ore lain tu mari. Aku tengok doh, malah nok tegur ke muak tu. Oh, berak dio muak aku. Aku ni, ho lah, buke bendo jiring, buke bendo jising dok. Hatu. Lamo sungguh dok. Lamo apa kali hita-hita kerah lakoh palo ambo. Pulo watang lemo nok darah macam gano. Ya, ya, Said Melate. Gilo ni. Kamu kepo dah lah, latoh pun tak apo. Sekali seluk je baju ku. Duo kali seluk je baju ku. Natoh seluk rokok leh gojek ore. Pano wak keno natoh tak leh murih lah. Depo butung tigo. Ha. Latoh lagu tu semuo perangai uduk. So, piyo duk kalu likung atah mejo keda kopi ku tak wani wak tubik kereh. Masuk duk lagi lah yo buih yo gerete. Poh dio berani doh. Ah, yang mai. Oh. Apo tu kalau duk ajo? Deh duk deh. No, ngoi pun mato. Ano, pongoh tak tahu geno. Ado sung jadi ketuo ke, jadi rajo ke buleh baik. Kan, oh, mulo-mulo kelik tu tak apo lah baik. Ha, mulo-mulo kelik baik. Oh, mulo kelik, oh, tak dok demo tengok ku kelik sore ka. Duk tak bala dio nu kung, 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 kung. Enggak mari dah kasut-kasut tak dok pakai, selipar-selipar tak dok pakai. Cumi-cumi mato tak dok pakai. Tak dok sayat kaki, pas cumi mato, kok mano dio sangkut ngan kaki. Terujung tu, terujung tu mari peluk. Memang sampai kato, demo lain gi mano bih, demo tak napok rakyat, napok bemak ning lah. Kato demo gi turut ni cerito Ismail. Oh, demo pakai sayat cerito Ismail, basak nok celako. Ajo kato, ha, pas bemak ino tak gi. Oh, bemak tak tinggal lah mano pun. Umbi dari tu aku hak umbi. Sungguh bemak peluk aku kato gosok tah belake seru, seru. Baso luruh doso yak bera. Oh, rajo gosok, rajo gosok. Lepas tu, oh, ajok ku naik make nasi sekali, ide ngan dio, sangat tahu make soda, oh, ado lah. Ado bau esak tu gawi syurga tujuh doh. Banyak make. Oh, duk panah-panah mak cik kau sakit tah dapur. Wi ku make, ku make, napok kito malu je, cekok boh, cekok boh dari pinggan ku. Oh, terlalu nak. Ah, tu duk make tidur, make tidur dah 3 hari, mari hak lain lah. Eno, sampai mak, dio make tidur, make tidur, mak sayo ke mak lah, lamo takak dio penyakit sebab payoh berubat, mek lah cok-cok ke nyako, ku pun mek cok nyako-nyako gali lube berok, dio tigo mato cok. Berok-berok sudoh ku kelik piko cok nete, tak ado 5 minit. Eh, mak, oh, ore suruh ke nyako tu buleh nyok ano, eh, mak kelik doh. Tak ado 5 minit, tinggal lagi. Kato buleh dio kak, sedepo. Oi, suruh nyako, habih duo tigo empat rak ni nyako buleh sedepo, sekelik doh. Baso make tak ado gamuk, piyo make pegelak barak, piyo kijo pekulak liak. Katonyo kato tak tahu. Aku pun raso nok mureh gak macok turun tah ibu kaki. Ibu kaki yo, ibu kaki ku. Kau tahu nyako habih berara. Keno cari kato galo Kubota. Ku buke mopek yo. Mari lalu doh. Mak nok mureh, nok mureh. Ngaju lagi tu. Oh, kito pun ado จุดยืน hok kito. Be Mak kelik sakni tedeng doh dio duk make, po tido, po sapa duk nyako, duk kelahi nge rajo. Piye mano memang? Aku gamuk. Lah, ado jugo ore ambik gamuk aku ni ni. Dio duk pikir sore dio. Oh, wak si boleh. Mari turut demo. Oh, baik tu samo puak kito, puak mu ku cayo. Ha, kelik tu dah. Samo ambik tebalik kalu mato pisau tak leh soh dah ni. Tak aja juga balik mato. Kito kilek lek ni, yo balik lek ni, kilek lek ni, balik lek ni. Molek be Mak mari, gi cari air, ni dah. Kering tekok dah, go nok make air. Tak putih tu. Gi ambik mano air dari bukik ni? Ambo, biaso nak royak doh, kalu lagu nge kayu. Ono boh lepo. Tak dok kah. Boleh kilah tu okak dio air dio wak kenong tak okak air. Alah lah tu wak karik, tetok-tetok buluh kerak wak tuke dah. Wak cebok, boh le tu wak mari. Rekoh. Lah ni tahan banyok duk oleh hotel. Cebok air boh le tuke buluh ke? Temu nge tahan, kato ku duk wak tu wak masek, igak lah tu. Mboh be Mak pun wak karik, wak po tuok masek nge air sejuk tuka. Air lega nge kayu yo keroh, saing supo nge tuok. Tu lah patuk ke sedadu tak sejung, patuk ke tahan tak hidu, yo bau tak serupo tuok nge air sejuk. Pagi payung tak sejung. Ore dio nok lik dio lagi perak. Sedadu tak hidung. Anu dio bunyi kok, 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 kok. Nok gigit dok tak lagi ku sipak. Nok gigit dok tak lagi ku sepak. Nok gigit, oh, tak dok lah. Sudah ku. Wak ni mesti batu juga ado. Aku terpakso. Deh, saing pun dah jadi keno. Weh, saing tahu tak sama takut ke gila meh lah. Keno gila tu tak leh mu saing. Anok-anok menake pun tak kiro dio tempak keting ni. Gi, mulai. Oh, gila tu. Gi. Tu takut dio ramai tak apo. Takut tu takut ramai boleh. Iyo. Mari cari nanti, oh, kelepang gi kat bayang tergedoh nanti. Kalah kito usung. Usung tadi. Ha. Cari. Ha. Koko wayo. Keno. Dio mokek tepung ting-ting kau usung tagi, ha. Apo kato tak nyanyi, kalu kok Lasah pun Tanjung Tambun Batu ni wayo. มึงไม่ต้องของใจแล้ว Pagi no baru mari baru kito sebut. Dah sakni demo lupo. Tu demo cok waye risau. Kok mari demo galik tengok waye lupo nok akik po. Kok tu. Memang sedap lajo demo. Sampai demo lupo nok akik bare. Ekor wong bunyi tak sedap lah ni. Iyo, dio tukoh gagoh-gagoh. Duit doh, dio tukoh taruh. Oh, ino. Hang song-song, ha? Hari mu leh dapek. Hei, mu leh dapek, mu ore gagoh, aku ore tak gok doleh kaki. Gitu. Ha? Tentu. Yang gaduh sikit samo sekali, ya. Oh, bilang je lah. Ha. Ha, tera tengok, tera tengok. Apo tera tengok saya. Satu, duo. Aduh, kok, tengok tak kok. Masuk ikut ni kita. Situ, ha, tera, tera sikit tengok. Tera tengok. Ha, satu, duo. Kok, kok, tengok, kok, kok. Agak suka ni sikit lagi. Sikit ni ke dah? Ha, tera ni boya. Ha, tera tengok. Ha, satu, duo, ha. Agak lagi tu. Ha, alik ku tak apo duk bimbel ilmu tua tu. Aku pun tak apo, ha, tak apo lagi. Ha, dia nak lagi. Ha, gitu. Pah nak tok mano ni boyo? Ya boyo. Nak gi tok mano ni? Oh, boyo lah, boyo tak tengok. Pado nok pining lagi, tengok nok payah. Usung caro ni, sapo tak leh nok kecek, tak ado nyawo. Boyo. Duh, sapo tak leh nok kecek, mu tak ado nok nyawo. Hei, tok lu pun tak apo, boyo, ku nyanyo ko mu, boyo. Hei, boyo, hei. Hei, siap ke? Nok boyo. Hei. Kecek je lah. Kito pun gilo, tahu-tahu boyo latih dekat duduk tegoh. Ha, tok, tok, tok. Ha. Oh, boyo tu. Mano? Boyo! Duk mano? Cari tahu kok, eh. Kamu cabut tubik teko mano, eh? Buleh aku dakek dewaso apo tanggo sedio. Aku tak dakek mulo. Nah, teh babi. Samo sini make belah, yo tak yo akek, dakek gi dah masuk. Gak tak gak pun tuah gi cukup je. Mari dulu, eh. Mari kau. Ku dulu. Mari dulu, eh. Ku dulu. Mari kau. Mari dulu. Mahal. Oh. Jale-jale ni memang di panggil temu. Ha, nak tengok ikan lah. Tahu-tahu ke takut ikan sik tu. Memang tahu-tahu ke sik takut apo? Kamu tahu-tahu takut duk sik apo? Gilo. Mari dulu, eh. Mulai belake, eh. Tapi kiro baik duduk belake. Kito duduk belake, pak jale lo, ore dapat jale semok tak tahu kaba-kaba gidak, lepok ngak yo duk nganggo mulut nati doh kito, pluh, masuk dale mulut yo. Kulit belake tak apo. Sejale duduk belake, tapi pulok nak tanyo. Banyok tapi. Oh, kito gi dulu ni, dah lah, udoh-udoh yo nganggo mulut nati, patut tak gari lidoh kalu buat tekok, kito deh napok duduk lek belake ni, mato tak ado lek belake, mato duduk lek depe, kaba-kaba yo duk turut ko dekak, ko dekak, ko dekak, kaba-kaba, yo terke bate tekok, kito tak napok ku dulu. Nah, di belake tak napok hajo, yo depe ni. Oh, yo duk cenggoh tinggi, kito tak gari kulit belake. Kulit belake. Nah, lek belake ni kito lek depe. Lek depe, lek belake. Cubo ni. Lalak urung tai. Bunyi ho, kamu gini. Eh, mak duk mano? Oh, bung boleh. Nak tanya ni tu kau ambo nyecak lekah. Wah, mutong siap dego ni cigeling. Sebab tak ai kaki duo-duo. Duk tani. Mu jugo lagu tu tu. Nakok ni kelak jok. Nak tahu tu. Ye, tu dekat kuku, hei. Memang tak nak juga. Lalu tu baik dah juga. Carilah air untuk sekebaya mano. Nok pulih anok kerajaan serta Isme. Belanja juga lalu hari ni suka hilang di antara berdua kalau-kalau nok jumpa rumoh tanggo ore. Kuih, Mak. He, kuih kalau-kalau ado rumoh ore kat tepi ni, koh sak, eh. Senang. Pah, kipa mari dengan boyoh. Boyoh ni gulai bukit. Yo lah bukit negeri mah. Ha. Aku dah ambil tambah sebuah tu. Cuba tilik ke, wahai saing ku sayang. Cemuk bejale, bedege agi panje. Dale belado, to jubuk dulu tie. Kano dio jujur, samo nok cari make. Dio tak supo dale sungai kanga boyo. Rebut ko biso, balo samo sedaro. Apo ati rugi labo, kito harus jange tiru perangai dio. Tengok molek dah mak. Habih kato kito tengok pupo wi kito sakni tu buleh wak mikir. Tengok ke seremuk kecik dale derek panje. Tapi dio tok belombo dulu ke dio. Ha, dio tok niti, tok palo muko, tok naik atah tekok ku. Ni buleh wak contoh, buleh wak dalil. Kito hidup dale kampung Sepak nak jadi ame sentoso, kito keno tiru. Ha, perangai-perangai, ore panggil kato mahmudah. Ha, sifat yang dipuji. Kito jange duk pakai sifat mazmumah, sifat yang terkeji bagi ore ngaji dale ilmu, ha, tasawuf. Aduh. Cubo tilikke, wahai saing ku saye, seremuk bejale bederek bagi panje. Jale belato tok rubuk dulu dio. Kerano dio jujur, samono cari make. Dio tok supo dale sungai perangai boyo. Rebuk ko biso baloh samo sedaro. Cubo mu pikir, apo ati rugi labo. Kito harus jange tiru perangai dio. Jange duk pakai ilmu bedeki. Itulah sifat tidak yang suci. Pakailah sifat kereto api. Derah pun lagi di atas linyo. Itulah sifat yang paling suci. Palo putih erek gobok ke semua. Ni lah memang ore kato sifat mahmudah, sifat yang terpuji, tengok supo kereto api. Ha, palo sutih erek gobok panje bederek. Tak dok rubuk dulu ke dio, tak dok kato, ha, gobok lagi dulu pado kepalo. Tapi jange tiru sifat mazmumah, ialah sifat dengki. Ha, cubo dulu lah ni. Sebagai jange boyo tengok kito buat make samo sendiri, anok sendiri lagi suko. Bab bedeki ni dale ugamo sakni tu berat memang. Ha, dale hadis dio royak, dale kitab dio sebut. Al-hasadu ta'kulul amala kama ta'kulun narul hataba. Ha, ore yang ado sifat dengki ni supo denge api make amale dio. Supo api make seke. Ha, amale kito buat tu buleh demo api. Ha, kito ngupak, kito duk kecek hak buruk ore segalo-galo sifat. Hak lapih tok molek tu kito sepok buat usaho berdoa-berdoa. Wi terubih pado hati kito. Telitah mari nok wak gano denge idtirari, buke kito ikhtiar duk cari nok pikir kato nok jadi tok molek. Ha, gitu. Ha, molek ni. Ha. Habih tu dio kakok dah jadi ambo pun. Oh, ni pun habih cakap dah duit. Sapa setara ni dah. Ha, tok sapa tempak pun harap pun. Cerito maaf lah male ni, sakni setakat ni lah sajo. Ni lain kali di hari pulok babah tok mati kito berjupo pulok semulo kalu umur panje lagi ding kito dak ado, tok nebe kito dak ado. Nah, kito buleh berjupo lagi insya-Allah. Male ni ambo minto tamat cerito setakat ni lah sajo, nok gi lagi tu. Nah, ngan kerano tigo male berturuk-turuk, sapa jeroh, sapa jeroh duk wak ubat demo ngan secaro rupo mai teri, mai mok yo biaso jame dulu. Lah ni jenis ศูนย์การเรียนรู้ศิลปะพื้นบ้าน Melayu. Nah, kampung Sago kito tak ado cukup genap segalo seni mene berhubung mulut kito lah. Ha, ado kerjo guno buleh demo sakni terjemo. Sekadar buke pandai, buke bijok, tapi untuk jago belo seni budayo. Mako setakat ni lah sajo male ni ambo berdoa, semoga panje ke umur, samo-samo kito sakni tu panje ke umur, murah ke rezeki. Mudoh cari make, mati dale ime. Denge sudahi doa yang teramat mulia yang dikatakan, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah, wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar, wa qina azabannar, wa qina azabannar.